Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bacı asalamu aleyküm. Kalkan ve sabah para takip edeceğim az bacı gibi. Sabah kanalı da ne dedi? Ağacın bir sabah kadı sayısa bayringe az parayım sabah zeyim yaz. Yeni bir aplikasyon vapsi par gandici Hindistan ki seyahat ve sarkım büyük. Ama yeni bir aplikasyon vapas al gandici Hindistan ki seyahat sıkışmanıyım. Var sargarım büyük hız. Onun için Angrezi ki kılap azadi ki tarihimi var çarkar hesali adama en az akıl kım Angrezi ki kılap azadi azadi hız tarihi kısmı var çarkar ne var hız. Maşa. Batalis isimli Hindistan çoğur doğu tarihi kürü diye devam konuşan Dayıta yorumunuzda bir Hindistan'da çoğur doğu tarihi kürü. Ağam ve azadi kenari mi 12 saat avaz meladi de var. Ağamın da hudut. Aynısı narız. İlsi nardı tatsız bir ağamın sağ avaz. Avaz ralavuk emisi. Bil akır. Ünlüsü sen talihsiz mi Hindistan azad o zaman. Bil akır asa bu. Konuşa satacağız mı Hindistan azad. Gayri yine sağda zindeki basın. Bir gayri yine var. Sağdaki sanfana zindeki basın. Bu boğut bari. İnsan dostu lirdi dedi. O soğuz var ya bol var insan dostu lirdi. O firka parisi ki Nasur ki kilap dedi. O soğuz firka parisi ki Nasur'ı kilap olsun. Hindu Müslüm si İsa'yı ap ismi he. Demek Hindu Hindu Müslüm ki Sip ki İsa'yı ap ismi he. Bayi bayi. Demek ama işte parmağın boy boy. Onun ki kas dahilim ki de vatansız o kas dahilim ki उन्होंने रवादारी और भाईचारी को कायम रखना सिखाया था और हमेशा रेशनो रवादारी भाईचार कर सकें गांधी जी रंग और नस्ल जात पात और भेदभाव के सख्त मुखालिफ थे तो गांधी जी रंग नस्ल जात पात भेदभाव के असूलों से जबरदस्त सख्त मुखालिफ उनका मानना था तो बता सम्मान नोट किया अगर गांव में اگر گاؤں خوشحال ہوں گے تو اگر گاؤں آسن خوشحال تو ملک بھی خوشحال ہو تو ملک بھی آہستہ خوشحال اس لیے انہوں نے گاؤں اور ملک کی ترقی کے لیے گھریلو دستکاریوں پر زور دیا تو میں ایمن سب ہوں ملک کی ترقی خطر ہے سچ گھریلو دستکاریوں پر زور دیا مطلب ضروری چرکی کو انہوں نے بڑا رواج دیا تو یہ چرک کچھ ہندر کاتن آتے تھے بڑ بار رواج وہ خود بھی چرکی پر سود کاتے تھے سو سو اس پان از ہندر سپر پان یہ کاتن بی جنوری 1948 اس میں نوتورام گوڑ سے نے گاندھی جی کو اس وقت گولی مار دی تو وہ جنوری پنو شرط ارتجاس ایسی مزوز ناثرام اوز نفرا گول تاسو ناثرام گول سینی تیمی سکر کم گانجی جی کو اس وقت گولی مار دی تیم وقت مودز گول جاو وہ عبادت کرنی کی تیاری کر رہے تھے دیم وقت سفرن عبادت کرنی تیاری اوز کرن اسی طرح ہمارا ملک ایک بڑے رہنما سے محروم ہو گیا ان سے تیسو گو سون ملک ایک بڑے رہنما اس میں وہ معروم باقی وصلن